yawng ngwi pyaw ai shana rai u ga. 2024 ning, September 16 ya shani na lu la da ai shiga ni hpe tang madun sa wa sa na re. Seng Nawng mare kata mung shawa dum nta ni hpe matut manoi wan nat jahten nga ai sha n-ga, nbungli bawm hte mung, bawm wa jahkrat bun nga ai lam hpe chye lu ai. Htu shatut lung wa nga ai Myen hpyen gumshem dap ni hpe KIA pawng bawm hpyen hpung ni kawn htim gasat htingnup kau lu ai lam chye lu ai. Ndai shiga ni hpe ngai Sunup Munja kaw na tang madun sa wa na re. Seng Nawng mare kata mung shawa dum nta ni hpe Myen hpyen gumshem dap kawn September 12 ya shani kaw nna wan nat jahten hkawm ai gaw September shata 16 ya shani du hkra naw nat jahten hkawm nga ai lam hpe chye lu ai. Myen hpyen gumshem dap kawn Seng Nawng mare mung shawa dum nta ni hpe shani shagu ngu na daram nat jahten hkawm nga ai majaw, hkru hten mat ai dum nta ni yawng gaw 200 grup yin du nga sai lam, seng ang lit nga ai ni tsun dan ai hpe tang madun da ai re. Myen hpyen gumshem dap kawn September 16 ya shani, hkying 12 minit 30 aten daram hta mung, jep nbungli hte Seng Nawng lawng masum kawng maga de bawm lahkawng lang wa jahkrat nna bai nhtang wa mat ai hpang, hkying 2 minit 20 PM aten daram hta mung, Chyauk Twi Tawng, makau grup yin kaw nbungli bawm kalang bai wa jahkrat kau da ai lam nga ai re. Hpakan ta mahkan kawng kaw nna mung, laknak kaba ni matut manoi mare kata gap shadam ai hta, hkying 2 minit 25 daram hta, Hpakan KBC nawku jawng shawng grup yin hkan hkrat kapaw nna, mung shawa marai sanit hkala hkrum ai hta, marai lahkawng gaw asak si sum mat ai lam, marai manga gaw Hpakan mung shawa tsi rung kaw si si hkam la nga ai hte, mung shawa dum nta nkau mung hten za hkrum mat ai re hpe chye lu ai. Seng Nawng, Chyauk Twi Tawng kaw nna, gale pru wa ai Myen hpyen gumshem hpung ni hpe KIA pawng bawm hpyen hpung ni kawn, Yuma Tawa shadaw mayan hta September 16 ya shani, hkying 1 minit 10 aten daram hkan gap gasat ai lam, hkying 2 minit 30 aten daram hta mung, Seng Nawng, Jetstar KTV makau, gwi hka hka rap wa ai Myen hpyen hpung ni hpe KIA pawng bawm hpyen hpung ni hkan gap htim gasat ai lam nga ai re hpe mung chye lu ai. Manmaw nmawk lam hku htu shatut htim gasat lung wa ai Myen hpyen hpung ni hpe KIA pawng bawm hpyen hpung ni kaw ninghkap gasat nna bai htingnut kau sai lam, shawng lam shi sawk ni shana wa ai kaw na chye lu ai. Gasat gala byin ai shara de, Myen hpyen gumshem dap ni kawn, hkying 4 PM aten daram hta, hpyen gasat nbungli hte nbungli bawm wa jahkrat gasat karum ai rai tim, marai gade hkra hkala hkrum ai hpe, chup hkrak n chye lu shi ai majaw, matut sawk sagawn ding yang rai nga ai. Ya ten, Myen hpyen gumshem dap ni gaw hpyen n-gun laba hte nmawk maga de shani shagu ngu na, hpyen n-gun jat htu shatut htim gasat ai rai nna, hpyen nbungli ni hte mung bawm wa jahkrat gasat ai lam ding yang galaw nga ai re hpe chye lu ai. Shiga ni hpe hkap madat nga ai nu wa mungchying sha ni yawng ngwi pyaw hkam ja nga mi ga law.